Mae arbed dŵr yn bwysicach nawr nag erioed. Yma yn Dŵr Cymru, rydyn ni'n angerddol am eich helpu chi arbed dŵr, ynni ac arian. Mae gan Ddŵr Cymru ambell i declyn sy'n hawdd ei gosod allai helpu chi ar eich siwrne i arbed dŵr. Bydd Scott yn dangos rai o'r rai nawr. Oeddech chi'n gwybod bod bron i chwarter y dŵr sy'n cael ei ddefnyddio gartref yn mynd lawr y tŷ bach? Os oes gennych doiled flush sengl, bydd bag disodli dŵr yn helpu arbed dŵr ar bob flush. Mae gosod y bag yn hawdd ac yn gyflym ac ni fydd angen unrhyw offer arbennig arnoch. Yn syml, agorwch ben y sestyn a rowch y bag yn y dŵr. Mae hi mor rwydd â hynny. Dilynwch y cyfarwyddiadau ar y bag gan fod rai cynhyrchion yn amrywio. Wyddwch chi, gallwch chi arbed rhwng 1 i 2 litr o ddŵr gyda phob flush trwy ddefnyddio ein bag disodli dŵr. Os oes gennych doiled flush deuol, cofiwch ddefnyddio'r flush bach pan fo modd mwyn lleihau eich defnydd o ddŵr. Os ydych chi'n poeni bod eich toilet yn gollwng, ond nad ydych yn siŵr, gallai'n stribedi canfod gollyngiadau helpu. I gael y canlyniadau gorau, sychwch gefn y pan a phapur tŷ bach. Gosodwch y stribed ar hyd cefn y pan a'i adael am ychydig oriau neu dos nos. Os oes dŵr yn gollwng, bydd y stribed wedi'i troi'r dŵr yn y bowlen yn las am ychydig oriau. Papur bioddiryddadwy sy'n adoddi mewn dŵr yw stribed, a bydd yn fflysio'n ddidraffedd heb achosi bloc na difrod i'r amgylchedd. Gellir archebu'r cynhyrchion hyn am ddim pan byddwch yn cofrestru ar gyfer y gyfrifiannell Get Water Fit ar-lein. I gofrestru, ewch i dwrcymru.com/getwaterfit.